Nā parau e hā tō te mau motu, terā mai te tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. 1 miria 500 mirioni te faufaʻa teie i faʻataʻahia e tō te fare turutaʻa i nā pae matahiti i haerehia mai tātou, ʻia ʻore ā tōna mau feiā rave ʻohipa ʻia faʻaea i te ʻohipa. Hōʻē teie o te mau faʻahaparaʻa a te pūti torotororaʻa faufaʻa a te hau, te CTC, e hiʻo mai ra tātou te mau haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa. Tei roto i te ʻāfata turutaʻa i te faʻaineineraʻa i te tahi rāveʻa ʻāpī e te ʻōhie nō teie feiā rave ʻohipa ʻo tē roʻohia e te maʻi, e ʻo tē faʻahepohia e faʻaea i te ʻohipa, tā tātou paʻi i mātaro i te piʻi e te papier taote, e aha taua faʻanahoraʻa ra, haʻapāpūraʻa atoʻa i roto i teie fārereiraʻa nō tātou. Topa te hau i te motu nō Fakarava i teie mahana nā roto i te taeraʻa atu i te mātini ʻōpere uira nā rātou, tātaʻitahi te ʻoire tē ʻore faʻahou e faʻaʻohipa. Hau rā ʻoia ʻa faʻatere roa e tītauhia ai e tāmatamata te huru o teie mātini, mau tāmatamataraʻa o tā Gilles Tautu rāua Jacques Damou i haere atoʻa atu e fāfā, ʻoia atoʻa tā tātou e fāriʻi mai ʻarauaʻe mai Fakarava roa mai e tāna manihini. Hōroʻa i te ʻite, te ʻaravihi, te tumu ia nō teie tere o nā taʻata faʻaineine faʻahoro pōpō nō te fenua Farāni i ō tātou, faʻaineine i tā tātou mau tamariʻi, ʻia riro mai ei mau ʻaito ananahi e pēneiaʻe, e ō roa atu i roto i te pupu māʻiti nā Farāni, mau haʻapāpūraʻa atoʻa i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa. Parau mātāmua rā, terā ia uiraʻa ē, e aha te rāveʻa i ravehia e te fare turutaʻa, ʻeiaha paʻi tōna mau taʻata ʻia faʻaea i te ʻohipa. Mai te peu nō vetahi e tōtō ʻānani, ʻaore rā e tuiʻa, nō te tōmite faʻatere, teie ia moni tāhinu, 1 miria e te ʻāfa, ʻo tāna i faʻafānaʻo i tōna mau taʻata rave ʻohipa i roto i nā pae matahiti i haerehia mai, teie te mea e faʻahapa ʻuʻanahia nei e te pū hiʻopoʻaraʻa faufaʻa a te hau, te CTC, ʻo tā Lorenzo Marama rāua ʻo Patita Savea. Haʻapāpū mai tātou, ʻa hiʻo mai. I te hiʻoraʻa a te piha tuatāpapa faufaʻa a te hau, faufaʻa iti rahi terā e faʻaʻohipahia ana nō te haʻamaitaʻiraʻa i te tereraʻa ʻohipa i te fare turutaʻa. Nō te peretiteni o te tōmite faʻatere a te fare turutaʻa, tītauhia e feruri i mua i terā mau faʻahitiraʻa parau. Nā, peʻapeʻa riʻi nō terā mea e te parau ra rātou e ʻua hape riʻi te mau vāhi, e tiʻa hoʻi ia mātou e faʻavaro teie mau mea, teie mau haperaʻa tā rātou i parau. Tē faʻahapahapahia ra te fare turutaʻa e faʻafānaʻo i te mau moni haʻamāuruuru i tāna mau rave ʻohipa. Teie nei rā, e mau faʻaotiraʻa terā nō roto mai i te mau parau faʻaau i rotopū i te mau ʻāpupu pāruru e te tōmite faʻatere o te fare turutaʻa. Mau faʻaotiraʻa, mana terā i mua i te ture. ʻUa ʻite tātou, fānaʻoraʻa te hōʻē pū, hōʻē taiete. Mau paʻi tē vai ra te tahi mau fānaʻoraʻa i roto i te pū, mātou mea, mau pū feiā rave ʻohipa ānei e te pū, tē ʻite ra tātou, e mea paʻi tārimahia, nā hea paʻi ʻoe e haʻaparari. E ʻere vai e tātou mua te ture, e faʻahapahia e mātou. Mea mana terā mau parau. Mea mana terā mau parau. Nō Christophe Pley, peretiteni o te mau taiete naʻinaʻi nō Pōrīnetia, ʻaita ʻōna e māramarama ra nō te aha e faʻafānaʻo i te tahi moni haʻamāuruuru i te hōʻē rave ʻohipa nō tōna haereraʻa mai i te ʻohipa. Tē piʻi nei ʻoia ʻia tauihia terā huru raveraʻa. Nō mātou, ʻaita roa atu e tano e fāriʻi. Tē ʻaufau nei mātou i te taʻata nō te rave i te ʻohipa. ʻAita terā huru raveraʻa i roto i tā mātou mau taiete ʻohipa e ʻere nā te hau. Mea hau aʻe nā mātou, e ʻaufau te tahi taʻata i haere mai e rave i te ʻohipa. E rave rā i te ʻohipa, ʻeiaha e ʻaufau nō te haere mai i te ʻohipa. Moni haʻamāuruuru, mai te peu ʻua tātaʻipiti i te ʻohipa. ʻĀreʻa rā, nō te ʻāpupu pāruru o ʻOe tō ʻoe rima, ʻaita roa atu ʻoia e faʻahapa ra i niʻa i te huru arataʻiraʻa a te fare turutaʻa, nō te mea, e faʻanahoraʻa terā nā te fare turutaʻa e tāna mau rave ʻohipa i au i te arataʻiraʻa a te ture. ʻIa ʻite maitaʻi tātou, te mau rave ʻohipa, e rave ʻohipa teie e haʻa nei i roto i te pū turutaʻa, e tā rātou ʻohipa, ʻo rātou tei ʻite e aha tā rātou ʻohipa e rave nei, e ʻua ʻaro mai rātou, ʻia roaʻa mai te tahi mau maitaʻi. Te maitaʻi mātāmua e roaʻa mai ia rātou, te 13raʻa o te ʻāvaʻe, e ʻaufauhia rātou. I roto rā i te faʻanahoraʻa, tē hiʻo ra te pū faʻatere, e hōʻē ā tuhaʻa terā, e teie moni haʻamāuruuru nō tō rātou haereraʻa mai i te ʻohipa i te mau mahana atoʻa. Parau ē nā roto i te reo tīpē, assiduité. ʻIa haʻapotohia, ʻaita roa atu e fifi e ʻitehia ra i te fare turutaʻa, ʻaita hōʻē noa aʻe tāna hape i rave i mua i te ture, tē tere noa ra te ʻohipa e tē māuruuru noa ra te feiā ʻohipa. I te fare turutaʻa noa, e taui te faʻanahoraʻa nō tā tātou mau parau taote, nō te ani i te tahi tau mahana faʻaearaʻa ʻohipa nō te maʻi, tā tātou atoʻa paʻi e mātaro noa i te piʻi e te papier taote, tē faʻaineine nei te ʻāfata turutaʻa te tahi tahua natirara, nō te faʻaʻōhie i teie nei ʻohipa, tā taote mā e faʻaʻohipa ananahi, rāveʻa atoʻa, Nō te faʻaʻite atoʻa mai i teie nei mau ʻapi parau, te pāpie, tē vai ra te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Thomas Terite Poroaraʻi, Roland Potoru, e ʻo Patita Savea. E ʻōhie te tītauraʻa i te tahi parau taote nō te faʻaea i te ʻohipa, nō te rave ʻohipa tei tupuhia i te maʻi, ʻo te ʻōpuaraʻa ia e ineine mai ra i roto i te arataʻiraʻa a te fare turu ʻūtaʻa, e haʻaʻuʻanahia tōna parau i niʻa i te faʻaauraʻa rorovira i niʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi, nāna e faʻatū i te ʻohipa i te pae o te taʻata maʻi, te fatu ʻohipa, e te ʻāfata turu ʻūtaʻa. Tōna vāhi maitaʻi, e ʻoiʻoi te faʻaara i te maʻi o te rave ʻohipa i te ʻāfata turu ʻūtaʻa nā mua roa, e i tōna fatu ʻohipa. Te piti, e ʻāpeʻehia ʻoia i roto i te raveraʻa i tāna tau faʻaearaʻa ʻohipa, e roaʻa atoʻa ia mātou i te hiʻo ē ʻaita ānei te maʻi i ʻaere. Mea teimaha roa nō mātou fatu ʻohipa e te mau rave ʻohipa i te haere roa i te CPS. Maoti te rāveʻa mea tāroro-uira noa tōna raveraʻa. Te reira vāhi ra, mea au roa atu ia. E te ʻohipa rahi nō parau mea, vai mai paʻi ia. Nō tā vai ra rā mea pāpie, te pō, te pō roa i te fare taote. Nā rātou pō roa i mea, mea au roa atu ia. ʻAita e ʻoe CPS, e circulation. Ana e CPS. I te pae o te mau taote, eʻita te ʻohipa e taupupū, nō te ʻāpeʻe i te taʻata maʻi e tāna mau rāʻau rapaʻau, mauhaʻa mau ā teie i te haʻamāmā i te mau mea atoʻa. C'est une amélioration. E māmā mau ā te ʻohipa nō te taʻata rave ʻohipa tei maʻihia. Nō te hiʻopoʻa tāmau atoʻa i tōna iho maʻi, e tae vave te tupuraʻa o te maʻi i roto i te hui mana o te fenua. Des maladies qui circulent. ʻAita ānei e riro e mauhaʻa nō te hiʻo mau ē, e maʻi mau ānei tō te taʻata rave ʻohipa? ʻAita vau e manaʻo ra, ʻua riro noa teie faʻanahoraʻa mai te tahi rāveʻa faʻatūʻatiraʻa i te taʻata maʻi, te taote, e te ʻāfata turu ʻūtaʻa. E ʻāvarihia teie faʻanahoraʻa i te matahiti 2025, i muri aʻe i te tau tāmatamataraʻa. Muri mai te ʻoire nō Faʻaʻā, i te poʻipoʻi ʻua ruru tō te faʻatereraʻa hau fenua i te ʻoire nō Mahina, mai tei faʻaarahia ana e te peretiteni Moetai Brotherson, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻafātata i te mau ʻoire faʻaroʻo i tā rātou mau aniraʻa, mai te aniraʻa tā te ʻoire nō Mahina ʻia haʻamaitaʻihia te tereraʻa pereʻoʻo i roto i tōna ʻoire, tā te faʻatereraʻa ia i faʻaoti atoʻa, mā te faʻanaho e toru tereraʻa pereʻoʻo, mai te tuhaʻa faʻahouraʻa nō Taharaʻa haere tiʻa roa atu i Super Mahina, te tahi teie o te mau faʻaotiraʻa o tāna i rave, tē vai ra te manaʻo o te tāvana Damas Teuira, ʻo tē uiui roa atu i te poʻipoʻi ʻArihōʻē Tefafana, Raushé Rombi. ʻUa tuʻutuʻu vau te mau faʻanahoraʻa rahi tā mātou i manaʻo ē nō te faʻatupu i nei Mahina nei. E te tahi mau tumu parau, parau noa ra nō te fare haʻapiʻiraʻa, e niʻa hoʻi i te tereraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa, mai tā tātou i teie nei Mahina nei, mai te ʻāʻiri i te hora i haʻamata ai, te hora i faʻaoti ai, tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, te parau atoʻa nō te paturaʻa, te ʻōpuaraʻa nō te faʻaʻāpīraʻa, e te piha nō te ʻoire o Mahina nei, te paeʻau nō te ʻohiraʻa pahi, ʻua parau atu ā mātou te parau nō te ʻoaʻoa i roto i ʻŌaʻi Mātāvai, ʻia hiʻohiʻo maitaʻi, ʻia atoʻa ʻia viʻiviʻihia te roto Mātāvai, te parau ā ra nō te ʻimiraʻa, ʻia nehenehe tā tātou mau feiā e haere hapū noa i tātahi. Te pae o te ture i teie nei, ʻua faʻaoti te tiripuna i roto i teie nei haʻavāraʻa piʻihia paʻi Ravel Le Gayic, e faʻatiʻamā te mono peretiteni tahito ia Jean-Christophe Bouissou, ʻoia tē horo-atoʻa-hia ana, ʻāreʻa rā nō Bill Ravel Gaston Tetuanui, tītau-faʻahou-hia ʻoia i mua i te tiripuna faʻautuʻa, parau teie i haʻapāpūhia nehenehe-hia e te veʻa ra Tahiti Info. Hoʻi faʻahou na tātou i te pō i Fakarava. Inaha, ʻua tāpae atu te mātini ʻo Pere Uira i teie poʻipoʻi nei, mātini a te EDT, ʻo tāna i ʻore e faʻaʻohipa faʻahou, 10 mahana te faʻaʻoromaʻiraʻa i roto i te pōiri, 10 hora tōna fānaʻoraʻa e tāpae roa atu i Fakarava, mātini ʻo tē tīaʻi-noa-hia ana i te huiraʻatira. Tē vai ra te mau haʻapāpūraʻa Gilles Tautu, rāua Jacques Damon. Tei rāpae roa te ʻoire i teie ʻutuāfare Dexter e ora ai, e ono mahana rātou tē faʻaruru ai te fifi nō te uira ʻore, i mua i te ʻohipa ʻua ʻimi rātou i te mau rāveʻa atoʻa. E ono mahana tō mātou faʻaearaʻa i roto i te pōiri, ʻa tahi, nō te mea ʻaita tā mātou uira. Alors, teie nei, teie tā mātou mau mauhaʻa. Teie mōrī, teie rā mōrī i fō nā haere mea faʻaʻī iāna nei te uira. Nā teie paha mātini mono e tūmā roa te mau fifi i orahia e te huiraʻatira, E 7 mētero 10 hora te pahī tamariʻi raʻi roa te haereraʻa mai nō te tāpae mai i te fenua nō Fakarava. Manuia te tere, ʻoaʻoa roa atu i rātira mea tāvana atoʻa, tae mai paʻi tāna pièce. ʻAita e problème tā rātou uira. Pau te mahana teie pupu taʻata turuhia i te hōʻē tiʻa nō te fare uira nō Tahiti, te ʻohipa noa ra nō te mono te mātini ʻino. ʻUa puta te pae, e māʻino paʻi te hinu i rāpae. E au e nāna paʻi hōroʻa mai te défaut nei tā mātou mea génératrice. Terā ia e fifi. Ananahi e faʻaterehia te mātini mono i te fenua nō Fakarava. Fārerei mai tātou i te taime tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Gilles Tautu. Gilles, ʻia ora na, ʻua ravehia te mau tāmatamataraʻa nō teie mātini mono a te TTEDT, ānei na, e tere teie ʻohipa ananahi, eʻita te ʻohipa e mutumutu faʻahou? Pāpū maitaʻi ia au, te mau ʻohipa o tā mātou i ʻite, māua Jacques, ʻua rave maitaʻihia te mau tātaʻi tāmaumauraʻa, e te parau atoʻa nō te tāmauraʻa i te mau niuniu. Fārerei roa mai rā tātou i te tāvana nō teie fenua. Tāvana, terā atoʻa te uiraʻa ia ʻoe ra, ananahi pāpū maitaʻi e tauihia teie mātini tai ʻino, ā? Nā mua roa rā, hinaʻaro au e haʻatāpaʻo te aroha i tōʻu huiraʻatira, e ia ʻoutou atoʻa, tei tae roa mai nei i teie motu tō mātou, nō te uiui a te mau fifi tupu nei ʻo mātou, fifi uira. ʻUa tae mai nei hoʻi te mātini i anapō nei, e teie mahana ʻua oti te tāmaumauhia. Mea ananahi roa rā te tāmatamataraʻa i te hora 12, e te hora 2. I reira tātou hiʻo atu ai e aha rā tōna huru. I te huru ra hoʻi ē teie taoʻa, mea maoro atoʻa ʻōna, e vaivai noa paʻi te tai, te. Nō reira, e faʻatae vitiviti nei vau e te taha tāpaʻo haʻamāuruuru maitaʻi i te tai, te EDT, i tauturu maitaʻi i te ʻoire nō Fakarava. Terā, hōʻē tauturu pūai roa, e nā niʻa hoʻi i te taiete atoʻa a Boyer, ʻo rātou atoʻa te tumu atoʻa i tae roa mai i teie mātini i Fakarava nei. Teie mātini tei tae mai, e mātini mono atoʻa, ʻia parauhia, occasion, ʻia parauhia, ʻua tae ana i te manaʻo, mai roto atu te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ananahi, e hoʻo mai te mea ʻāpī. E hepetoma maʻiri aʻe nei vau i Tahiti, ʻua haʻamata mātou e tāua parau i tāʻu piha tōroʻa, e te tahi mau tiʻa tōʻu i Tahiti, nō tāmata mātou e tāpiripiri te parau taiete, te pāʻimihia ra, i hea ra e roaʻa ai te taoʻa ʻāpī, ʻoia hoʻi, e transformateur. Tīaʻi noa atu ai, ʻia mau mai teie mātini ʻāpī, e teie mātini ʻo tei tae mai, ʻua ani ʻoe te mau pū ʻohiparaʻa e faʻaiti i te mau haʻamāuʻaraʻa i te pae nō te uira, te mau mātini faʻatoʻetoʻe piha ana e te vai atu ra. E, nā mahana maʻiri aʻe nei, ʻua ani vau e faʻaiti riʻi i te haʻamāuʻaraʻa o te uira, nō te mea hoʻi ē teie taime, tē tere ra mai te mahana māʻapō mai. Terā, e haʻapiʻiraʻa terā atoʻa nā tātou. ʻOia atoʻa te mau tiʻa nō te EDT, i parau mai iāʻu e tāmatamata e fārerei iā rātou, faʻaiti riʻi, nō te mea teie taime, tē tere ra te uira, ʻaore rā teie taoʻa i tauturu ra, ʻoia hoʻi teie taoʻa tā tātou e parau nei, nō te tauturu i te mātini. Nō reira, ʻua ani vau e te huiraʻatira, tāranirani riʻi. Uiraʻa hopeʻa tāvana ananahi, nō ananahi e tāmauhia, faʻaterehia teie mātini mono, hora aha ʻoutou e manaʻo e tāpū te uira nō te faʻatereraʻa i te mea ʻāpī? ʻUa faʻaoti mai teie mau tiʻa ʻaravihi o EDT, e hōroʻa mai rātou te hora iāʻu i te hora 12. Nāʻu atoʻa hoʻi i parau terā hora, nō te mea te 12, pauroa te taʻata haere tāmaʻa, ʻua tāpiri te fare toa, haere roa te hora 2. Terā, ʻua oti pūharahia nā te natirara, ʻua ʻite te huiraʻatira, terā te mau hora tāpirihia ananahi nō te tuʻuraʻa te uira. Terā, te huiraʻatira nō Fakarava, ʻua tae mai te faʻaararaʻa mai roto atu i tō ʻoutou nei tāvana ananahi hora 12, tāpūhia tā ʻoutou uira nō te ārea 2 hora paha, i reira haere faʻahou ia tā ʻoutou nei uira. Māuruuru maitaʻi, Gilles Tautu, nā reira atoʻa tāvana nō Fakarava, e tae noa atu ia Jacques Damour. E te parau ʻāpī mai Hitiʻa mai, tē faʻaara mai ra tō te faʻatereraʻa o te mau paturaʻa rarahi, ʻua matara faʻahou te tereraʻa pereʻoʻo i te kilometera 44 i Hitiʻa i te hehei nei. Muri mai paʻi tōna ʻōpaniraʻahia mai te mahana pae i maʻiri ra i mua i te heʻeraʻa fenua i tupu na tā te piha o te mau paturaʻa rarahi e te tahi taiete nā te hau ʻimi ra i te mau rāveʻa nō te pārururaʻa i teie faʻatororaʻa purōmu, ʻa nehenehe ia parau ē, ʻoaʻoaraʻa atoʻa ia nō tō te pae Hitiʻa o te rā. E mai Hitiʻa, e reva roa ʻino tātou i Rurutu, fenua i reira ʻo Ine Tearoa, mai e i e taʻoto ai i tōna taʻotoraʻa hopeʻa i tōna iho fenua ʻāiʻa teie, ʻoia tei faʻaruʻe mai i te hepetoma i maʻiri ra i te fenua Farāni. Tere hopeʻa nōna teie ʻāpeʻehia e tōna fētiʻi, tōna mau hoa, tē tupu ra te ʻōroʻa pureraʻa i teie hora nei, i roto i te fare ʻāmuiraʻa nō Tiroama, nō reira te ʻutuāfare ati, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha e te tāmahanahana ia ʻoutou na. Tuaroʻi teie, ʻua upoʻotiʻa te pupu tuʻe pōpō a te mau vahine nō te fenua Farāni i mua i te fenua Panama, 6-0 e 3-0 nā Panama, nō teie tuʻeraʻa ʻāuʻa nō te ao nō teie matahiti. Pāpū e faʻaau atu ʻoia i te fenua Heremani i roto i te tuhaʻa ʻau o te tupu i teie mahana piti i muri nei, i mua i teie nūmera e tiʻa e parau ai, ʻaita ʻo Māmā i faʻaherehere noa aʻe i te fenua Panama, ʻa tiʻaturi atoʻa ia tātou e nā reira atoʻa ʻoia e tiʻauti i mua i te fenua Heremani. Tuaroʻi noa, tei te fenua nei te tahi nau taʻata faʻaineine faʻahoro pōpō nō te fenua Farāni, tere nō te hōroʻaraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa i tā tātou feiā ʻāpī. Mai teie hepetoma, rave rahi mau tamariʻi tei ʻāmui atu i roto i teie fārereiraʻa, te riro ei haʻamaitaʻiraʻa i tō rātou ʻite i roto i teie tūʻaro. Tītauraʻa nā te tāʻatiraʻa faʻahoro pōpō nō Papeʻete. Arihoʻe Te Faʻafana rāua Jérôme Tomato tei ʻāmui atoʻa atu i te pepe i roto i tā rātou faʻaineineraʻa. Hauti i roto i te mau pupu rahi roa aʻe nō te ao nei, ʻo te tītauraʻa hōʻē roa te mau tamariʻi. Mai iā Gabin, 11 matahiti, ʻua ʻite ʻoia e ʻere te ʻohipa naʻinaʻi i te rohiraʻa nō te tāpapa i te fā, ʻohipa maitaʻi te taeraʻa mai nā taʻata faʻaineine e piti atoʻa ra nō te pupu Farāni ra, Stade Toulousain. C'est bien parce que ça nous entraîne plus. Ils sont plus performants que des coachs, vu que c'est des pros. Et voilà. Donc c'est quoi ton objectif à long terme dans le rugby ? Ben, c'est de m'améliorer tous les jours, de plus en plus. ʻUa riro te hōʻēraʻa ei mea faufaʻa i roto i te tūʻaro, e haʻapiʻihia rātou i te faʻanahoraʻa niu o te tiʻaraʻa hauti tātaʻitahi. Moi, c'était de guider. Qu'est-ce que tu as aimé dedans ? Diriger, je trouve ça bien. Et c'est vraiment une opportunité de faire ça. E ʻere noa ʻo te mau tamariʻi o teie e haʻapiʻi nei, te mau taʻata faʻaineine atoʻa ra nō teie pupu Papeʻete Rugby Club. Ça nous permet de nous perfectionner, bien entendu. E riro te reira ei haʻamanaʻoraʻa faʻahou i te mau mea faufaʻa i roto i te faʻaineineraʻa. Tē vai ra hoʻi te tahi taime e moʻehia te mau haʻapiʻipiʻiraʻa. E mea au roa nō te faʻananea faʻahou i tā mātou huru faʻaineineraʻa. Moi, ça me permet de voir. Nōʻu, mea faufaʻa roa i te hiʻo maitaʻi tā rātou huru faʻaineineraʻa. E tauturu te reira iāʻu nō te haʻapiʻi maitaʻiraʻa i te mau tamariʻi, e nō te faʻaʻōhie atoʻa te ʻohipa ʻia reva anaʻe rātou. ʻUa tītau manihini roa te pupu faʻahoro pōpō nō Papeʻete iā Marco e ʻo Philippe, nā taʻata faʻaineine faʻahiahia mau e piti atoʻa ra, ʻo tei ʻāfaʻi i te mau taureʻareʻa nō Toulouse i niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua i te haruraʻa ʻāuʻa nō Farāni. Le but, c'est d'amener les gens le plus haut possible. Mai te peu tē vai ra te tahi mau tamariʻi ʻaravihi nō te faʻareva i Farāni, ʻaita roa atu ia e fifi, nehenehe mātou e fāriʻi iā rātou. Mai iā Teiva Jacqueline, ʻo tei haere roa atu i Farāni nō te tītau i te faito teitei roa aʻe o te ao nei. Des jeunes Tahitiens. E noho mai rāua i Tahiti nei haere roa i te hopeʻa hepetoma i muri nei, nō te faʻananea atu ā i te hautiraʻa a te pupu faʻahororaʻa pōpō nō Papeʻete. Terā, ʻaita atu e poroʻi i tā tātou mau tamariʻi faʻaitoito, faʻaitoito i roto i teie tūʻaro tā rātou e tītau nei. E i niʻa atoʻa i teie parau tātou hōmai e taʻe roa atu ai i teie pō e teie mai, e te parau faufaʻa i tāpeʻahia mai. Tei roto te tōmite faʻatere ʻāpī a te Fare Turuutaʻa i te faʻatītīʻaifororaʻa i teie mau faʻaheporaʻa a te puhi ʻōpuaraʻa faufaʻa a te hau, te CTC, i mua i te tiʻaʻauraʻa i tā tātou Fare Turuutaʻa. Rave rahi mau faʻafororaʻa te pae o te tereraʻa ʻohipa e te tiʻaʻauraʻa faufaʻa o tāna e tiʻa i te faʻanaho mai. Terā hope roa, e teie nei veʻa nā tātou, māuruuru ā paʻi i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai iā mātou i ō ʻoutou na, taʻe roa ʻino tātou i niʻa i teie heiva nā tātou e tupu mai ra i te fenua a Pōpora, māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa e pārahi ana. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.